Ia lauga, lauga i le mana o le ua afio mai. Ia lauga, lauga i le mana o le ua afio mai Peseia ma Vivii mai ou lima. Uga i le mana o le ua afio mai. Ia lauga, lauga i le mana o le ua afio mai. Ia lauga, lauga i le mana o le ua afio mai. Sisia ou lima, mavia le alii, lauga i le mana o le ua afio mai. Ia tatalo, tatalo i le mana o le ua afio mai. Ia tatalo, tatalo i le mana o le ua afio mai. Sisia ou lima, mavia le alii, lauga i le mana o le ua afio mai. Ia pepese, pepese i le mana o le ua afio mai. Ia pepese, pepese i le mana o le ua afio mai. Sisia ou lima, mavia le alii, pepese i le mana o le ua afio mai. Ia vivii, vivii i le mana o le ua afio mai. Ia vivii, vivii i le mana o le ua afio mai. Sisia ou lima, mavia le alii, vivii i le mana o le ua afio mai. Haleluia! E silisili oe, silisili oe. A e oe i le viiga Ieova e. Le tupu o tupu ma le Atua o le faavavau. Sisi o tatou lima ma faamanu le suafa o Ieova le Atua le Tama. Le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Ieova o au, le Tama o lou Alii o Iesu Keriso, o le Faaola e toatasi o le puluvaga o le feagaiga fou. Viia, viia le suafa o le Atua o Aperamo, o le Atua o Isaako, o le Atua o Iakopo, Isaraelu. Mai le tasi tuluiga e pau mai le tasi tuluiga i le oso ae o le la ma lona goto ifo. Haleluia, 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 haleluia. Viia oe, viia oe, viia oe. Tumau ia te oe le viiga, le faamanu ma le faanetaga. Haleluia. E lelei Ieova e faavavau lona alofa. Mai lea tupulaga i lea tupulaga. Vivii atu le atu laulau uma i le Atua silisili ese le Atua o Atua. E tatau le viiga ia te oe. E tatau le viiga ia te oe. Viia, viia, viia oe. Haleluia. Taita mai lenei vaega o le taeao. Matou mololofo ma lau agalelei, alafai mai faagoga lelei. Faafetai tele taitai mai lou aiga. Ia, matou vaavaai atu i au faamanuiaga i lenei taeao. I ai lou agalelei ma le pai a lau afio. Taitai i matou i le ola fou ma le malosi fou. Faatino ai tiute ma faiva o lenei aso. Momoli o matou loto faafetai i mea uma sa valaau ma ole, maua le taeao matagofie, le ola fou, le malosi fou, faamalologa fou, ia viia. Faafetai lau faamalologa e ala i faalavalava o Keriso. Viia o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia ona o Iesu. Amene, amene ma amene. Haleluia. Ia, faatalofa lenei taeao matagofie i le maleifo mai ma le ala i faguga lelei o le aiga o le Faatuatua. E lelei Ieova e faavavau lona alofa mai lea tupulaga i lea tupulaga. Aleluia. Glory, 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 glory. Hallelujah. Tai le Atua o taitai mai le soifua ma le le ola, ia maua lenei taeao matagofie. Ou te faafetai foi i le Atua, ia ona ua mafai foi ona feiloai foi ma le Susuga i le Faatonu, ia Margareta Agelu Tau, le Susuga i le Toeaina, ia Freddie mai Niu Sila, ona faamoemoe foi mo Samoa nei, agai atu i Amerika Samoa, ia o le viiga e foi i le Atua. Anthony Tanuvasa, talofa, malo le tapuai i le aso ananafi. Viia le Alii. Malo le tauatai, ia malo mo le vaavaai atu i le Alii mo faamanuiaga a le Atua. Ia ia saga viia le suafa manumalo lo tatou Tapaau o i le lagi. Faatalofa atu Paul Masini, talofa. Ia le Alii i lenei taeao. Ia le agai mai o le aiga o le Faatuatua, malo le soifua, viia le Alii. Ia, malo fai tatalo. Malo foi faitau Tusi Paia a le Atua, i Afioga mamana a le Alii, faatonutonu folau ai le soifua ma lo tatou ola. Ia, viia le Alii, manuia Samoa nei, i ai agalelei o le Atua, ia lea ua tau manuia mai foi le faigamalaga, Susuga i le Toeaina mai Niu Sila, e le gata foi lea o le Susuga i le Faatonu ia Mike Bretta, viia le Alii. Ia o lo o manuia, faatalofa atu i faletua o faifeau, ia o lo o maua le manuia, faatalofa atu Sala Bretta, viia le Alii, ia o lo o i ai le agalelei o le Atua, o lo o i ai le paia o le Atua i lenei taeao. Tatou i ai i faamanuiaga a le Atua ina ua tatou maua mai lenei taeao matagofie. Aleluia. Tatou i ai lenei taeao e ese le matagofie, viia le Alii, maua foi faaiuga o suega a nai fanau, oka le olioli o le loto, saga faamanu le suafa o le Atua. E le o se mea sa tatou tuuina atu i le Atua, ia ae pati taoto le Haleluia le gasea malolo ma vaavaai atu i le Atua i ana faamanuiaga. Ia ona ua iu foi ma le manuia nai fanau sa atu atu foi a latou suega e pei o ia ia matou i Samoa nei, ia e faapena foi outou ua oo. Haleluia, ia o lo o i ai foi nai fanau i suega o le tusipasi foi a lenei o le UE, e tau ia matou i nei i Samoa nei o le BSSC, ia pei o le tau lena o le tusipasi ea lea, po o le SSLC ea po o le BSC, ia viia le Alii. Ia, ia i ai le agalelei o le Atua, ia i le pai o le Atua lenei taeao. Ia na o se upu le fia faamalosi ai, ina ia i ai pea le manuia o le Atua. E, o le i ai o i tatou i luga o Haleluia o finauaina i le gata foi lea o le tele o taimi e tupu ai maseiga ma vesiga ma Haleluia so toe tuuina atu le upu lea Korinito le mataupu 11 faapea mai la le faipule ae e 17. Ae ou te le vivii atu ia te outou i mea ou te fai atu ai, ona ua le iu i se lelei a outou faapotopotoga. Aleluia! E le iu lelei se faapotopotoga ua tele ina tauaimisa. Ia le aiga o le faatuatua e le tatau ona tatou ola tauaimisa. Ia ese le aoao mai. Ia afai foi e i ai lava le tagata e ailoa e faaalia i le tatou tauaimisa le tagata faamaoni. Mai fea lea? Mai le Atua. It's all from God. E aumai ai se feau mo i tatou. Ah. Mai lea ou te le fia faalogologo atu i kou mea na e fai, mea ou te le vivii atu ia te outou ia mea. Matau foi le nuu lea, o le nuu lea e finau foi i le lea e talanoa atu ai Paulo i le vaai atu o Paulo ua pupuu ulu o fafine a. Ia, le pei fai mai i o le pulouina e o fafine o le o le o le lotu. O le pulouina o fafine i le lotu. O le tu o le faamanatuga a. Pei o mea ia lea e tilotilo i ai Paulo na amata mai lava i le tusi muamua na ave ia Korinito. Lea e faaalia manino lava e Paulo, ua talepe e outou Keriso pe a tatou fevaevaea'i. E le sau na tatou omai faapea o le vaega lea a le tiakono lea, o le vaega lea a le faifeau lea, o le vaega lea a ai, o le vaega lea a ai. Faatalofa atu i, aleluia, le susuga i, aleluia, praise God, praise God. Ia faatalofa atu Margaret, talofa, talofa, o a mai lau faigamalo lenei afiafi. Ia ou te iloa ailoga na e moe, ia o la e moe a Sara e faatigaina a se faletua i le fagu i luga, fagu i luga. O oe na la le moe lelei ai le toeaina i lou moe tautala, ia ae soia ia, soia ia o le mea e tatau ona i ai. Ah, hallelujah, praise God. Talofa Kim Du, talofa, talofa, talofa. E faatalofa atu i le sao o lenei aiga i Feagaimalii, talofa Feagaimalii le laueleele o faamanuiaga, Feagaimalagi. Viia le Alii, o aumai lau afioga le sao. Ia malo, e te e tusa se fai lava ma faataletale. A, ia viia le Alii, ae faafetai po a mai oe i le Ia viia le Alii. Ia, ia le agalelei o le Atua le agai mai o si o tatou aiga. Pei o nai vaega ia lea e talanoa ai. Talanoa lea i le talanoa a Paulo ua taua i misa. Lua le Korinito, muamua le Korinito mataupu 11. A le fuaiupu lea e 10 ma le Haleluia. Fuaiupu lea 18 ma le 19. Auā e muamua lea ua logo mai ia te au, pe a potopoto outou i le Ekalesia, ua ia te outou maseiga, ma ua taofi, ua ou taofi, e moni, ma ou taofi foi e moni nisi mea. Aleluia. E a pea o tatou faalogologo, fai mea la le fuaiupu 19. Auā e ao ina tutupu fevaevaeaiga ia te outou, ina ia faaalia o e faamaoni o ia te outou. Lona uiga la e i ai le foi se vaega sili ma le taua o le tauai upu, tauai gutu, aua e le mafai ona fai mai le isi ae le tali atu le isi. A, e le mafai ona le fai se fetaliaiga. Praise God. E le mafai ona le fai se fetaliaiga i vaega ia e tau avatu ai. Ia ae faafetai i le Atua. Praise God. O lo o i ai le agalelei faasoa o le Atua. Fai mai e iloa. Ou te iloa e tatau ia ia mea ia, auā e tatau ona iloa ai le tagata faamaoni. Praise God. Pei o le uiga lena o le Ekalesia lea i Korinito, ua taua i misa le tele o taimi, o a mai lou Ekalesia, o a mai lou aiga, o a mai mea uma o ia te oe. Ua omai ia le mataupu muamua lava o Korinito, mataupu muamua fuaiupu e mataupu muamua a lona fuaiupu e 11, 12, 10, 11, 12. Na e talanoa mai le fevaevaeaiga lea ua o ifo mai o le vaega a Paulo, ua o ifo mai o le vaega, ia, ua o ifo mai o le vaega a Kefa, ua o ifo mai o le vaega a Keriso. Ua fevaevaea'i, ua le iloa po o fea. Ia e fai mai Paulo, na ou oti e sui ai outou. Na faasatauro Paulo e sui ai outou. E le o le manatu lea. A ua lelei foi lea e iloa ai tagata sao. A, e iloa ai tagata la e o sao a ia Keriso mo latou vaavaaia le feau o le talalelei a le Atua. Haleluia, e pei ona tuutuu mai e le Agaga Paia ma auina atu i le aposetolo. Faapena. Viia le Alii. Fevaevaeaiga iloa ai le tagata moni, na e te iloa lou olaga auauna. Tele na lutia i tatou tele o mea. Tele ina afaina i tatou i ae a ese le manaia, malo le onosai, malo le faatoatoa. Ia malo foi le matau i le Atua e ala i le taitaiga a le Agaga Paia. Aua ina po o le a le fai mai o le Agaga Paia, o le Agaga Paia, o le Agaga Paia. Aleluia. A le faatupua le filemu ma tatou vaavaai i ai, o le a vevesi tele a. O le a vevesi tele a. Ah. O se mea e ao ona tatou fefaapalepalea'i, o le manaoga lea o le aposetolo. Ua tutupu nā mea e ne tatau ona tau mai ai. Ia lea ua oo mai la i le mataupu e lua, lea e tau mai, la e taua i misa, a lea la ua taua i Musa. E taua i misa le fai mai e tatau ona pulou ulu o fafine. A, a e vaitau, a, a faitau atu le fuaiupu le 15 e tau a. Fuaiupu 15 o le mataupu lea 11, muamua le Korinito mataupu 11, fuaiupu 15, o la'u lea mau, o la'u lea fesoasoani atu, o la'u lea faamalosi atu ia te oe, Aleluia, i le uiga o le pulou. Ae afai ua uumi le laulu o le fafine, o le mea lea e viia ai o ia, lona uiga e tatau lava lana uumi le ulu o le fafine. A o le tamaloa, leai. Auā ua foai mai lona laulu e fai ma ufiufi ia te ia. E faalogo mai le pulou, e le afaina foi le fai o se pulou, a o le lē malamalama. O le pulou ma le lē malamalama. O lea ua tatou iloa o le ufiufi lava lea o le teine ia o lona laulu uumi. E le tatau ona faapupuua, o le tūnā mo, mo tama. A uumi le ulu o le tama, o le mea lea e maasiasi ai le ua tautonu mai le Tusi Paia ma le tala a Paulo, e maasiasi ai. Ne tau la na faaumia ulu o tama, tau na sele pupuu tulou, pe oti, viia le Alii. Ina ia matagofie, a o le teine, ua le faia o tatou ulu e seia ua oti, a. Ae afai foi ona o lena e, ia pule ae ona o ni ma'i o i ai pe poua lou ulu, po o a ni, po o ni mageso, po o ni papala, po o a ni ituaiga alafa na i le ulu o le teine, ia po o le tinā, ia le ala ina oti lona ulu. Ia, manaia foi se i fai, faatea le ma'i. A uma foi le ma'i toe back. Lou afine la le lou afine lou granddaughter la i ai, masani na oso ma'i lona ulu, a la ua oo i le year, year 10. La ua oo i le year 10, a la e fai lava ma ma'i faapena e fai tiga lona ulu, ia, kago oki. Avatu lona tama kago oki. A oti la, e le alu i se aoga. E le alu i se aoga e nofonofo lava mai e le manao e alu i le aoga leaga o lea ua poo lona ulu. Leaga la te umi le ulu na fai lea na teuga faamanaia, ioe, faatoa alu i le aoga. Faapena. E, e manaia lena. Pe afai o le ma'i, ia na oti lea. Ae afai E ala ona oti ona e utifiga. Ia tatou iloa la lea ua fai mai, o le ufiufi o le ulu o le teine o lona laulu. Ia, a o le tatou vaai atu e fai pulou, a fai pulou ma le le mafaufau lelei, po o le a le uiga o lea mea. A o le, tam, o le tamā, a oti lona ulu, o le viia lea o ia, o le viiga lena e ave iā Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola ma le Atua e toatasi. Lea la e pisa ai ta ia, ia le nuu lea. Lea ua oo lava la ina omai, e omai i le lotu. I le taimi o sauniga ia, po o le taimi la ia o mo mea o talisuaga faitele ia pei o le Paseka a. Lea e faamautu i ai le tala a Paulo. O lea tou te faia ia Paseka, Paseka tuai ia aga Paseka mai le vavau. Ua uma ona sii e Iesu le areto, fai mai Paulo, o au foi na ou maua mai le Alii le mea na ou tuuina atu ia te outou. A o faiga ai ia e fai i le taimi lea o le o le Paseka, o la e fai lava le mea tuai le ai le mamoe a le aiga, ai ma ua oo mai ua faakekele le o atu ma ako meaai o atu ma oka i taimi o sauniga lea a o le Paseka. Ia fai mai ua leai ni tou fale tou te tou te aai ai tou o mai ai. Me manaia a. Ae o mai ae faalialia vale latou meaai e tau ua leai nai isi aiga la le o atu na o si faalifu fai. Ia o le a se po se po se kugu kugu kuʻu a po ni nai iʻa ia malau lalaoa ma laiti ana i nei iʻa e avatu e ioe pei e vaavaai maulalo ae mai ma lakou ola lakou iʻa kekele ngā po o a ituaiga kuka e kuka mai. Faapena le faiga o tagata mauoa ma tagata maualuga ma tagata maumea i totonu o Korinito lea e talanoa mai ai. Mai Paulo, ua leai ni tou fale tou te ae tou te aai ai. Mea na lea i ai le mea fai mo le mea o le aua ne i iloa e le isi le mea e avatu i le lima o le isi, ae avatu i mo mea o taulaga lea e talau, le faapea mai taulaga ia e lau, e le manaia. O le le manaia e taumamaina ai le isi tagata. Haleluia. E mā ai le isi tagata. E maasiasi ai le isi tagata. Haleluia. Ioe, aua no la ua latou fua faaliali atu au tupe tetele o ae loa le ia e la pe te alu atu ma lau tupe e loo faalele. A ua tusi loa i alu le failautusi a le ekalesia tu mai luga o le tatou taulaga lenei o le a, o le taulaga lenei o le a. Lea ua fai atu ia te oe na o le viiga lava ma le leai o se viiga o le Atua, ae na o lou viiga lea e fai ai. Ioe, ua e tau mai loa e faalogo i ou kino. E te faalogo lava i ou kino. Ae e alu lava ma lau teutusi e tuu ai lau taulaga tuu i tonu ave. Ta loa le faifeau. Manuia a oe. Olioli a oe. Ae po o le a le tele o au mea e lau atu, tau mai lou igoa, tau mai lou igoa, e te sili foi e o le aiga lea. Ioe. Faapena, e maasiasi ai isi tagata. Faapena meaai ia lea e taumatala mai Paulo i le tulaga, ia ua fai ai taua imisaga e fai upu ma fai. Ae fai mai Paulo e manaia le foi le tupu o mea faapea, se iloa ai le tagata faamaoni o tou vevesiga na e fai. Po o ai le tagata faamaoni lea i totonu ia te outou? Ia le Alii. Praise God. Ia, ia e iloa o le tele o mea e oo atu ia te oe, o le tele foi o mea e tutupu ia te oe, e tele ai vesiga, e tele ai ti faigata, e tele ai, oh, le lea ma lea ma lea ma lea. Ioe, o ia mea lau faapea o le taulaga leai, o le taulaga leai, o le taulaga leai. Ia le Alii, na amata mai ai le o isi ekalesia, ia, na amata mai ai le o vaai ni mea, a ua iu lava ina alo lua ua vaavaai atu lava i mea la e tele ai le, le tupe a isi ekalesia. Te ia le, o le a, o le suega o tupe. Pei o le bingo. Ia, e ia ngai mea na, ua o atu fai bingo i totonu o fale o faifeau a. Ae pe te ita, pe o le a foi sau faafofoga mai, e tau atu pea, a, tau atu pea ia e faalogo mai. Tau na ave ai sau fautuaga i le faifeau, aua ta, e tatou te le i omai tatou te sue bingo. Vaai le gasasa i fafo e Iesu tagata ia na o bingo i totonu o le falesa. O atu ma o latou mafaufau e le alu i le, i le Atua e faalelei. Ae faapea o le a sue tupe e fale e fa ala ki ngā uma kāka uma bingo mai le isi a koe kasi le maa le susu le logo le pepa sae e ke lo kinga leva ona whaakari pe koe ki kia akoa le 10 maa la ke whaakalia le maa le ala e le ia se mea. Se vai ae maa o le kako bingo po akoa se vai ange io o le a. Ia leaga o mea e le tatau ona fai. A lea na tuli ai e Iesu i fafo tagata ia. Fai le fale o lou tama, le fale tatalo o lou tama ma ana o e fao mea. Ia la tatou iloa la e tau te loa fai ni faoga ae la tatou te vaai e te faoa ai le manuia ia mea ai le isi tagata e taumafai e aumai le tupe i auala eseese a. Ia ua tatou vaai nei lenei vaitau, a ua matuā see mai le tupe. Haleluia! E te avea ai le tautalo e 30 tālā, 20 tālā, e na o le tolu talo. Aso la, e fu e fue mai. Aisea? Lea ua moumou atu a. Lea ua iu a i tatou vaavaai ai, oo le tau ufi, oo le tau koko, o a mea uma. Ia le Alii. Ua ese ia ituaiga mea ua tatou vaai ai. Tatou vaai i luau, a, faatau luau le faatau nei. $6, $7 i le luau, tama'i luau puaa i luma ia makou le fai Vaitele-tai. $6, mea na, mea na, e o la, a kau le vaega lea pe o ia se luau o le lako umu, ke lako aumai au luau e lima, luau e tolu. Viia le Atua ua tatou oo i e tatau ona tatou tilotilo ma le mataala. E le mafai toe faafoi i tua Samoa ae tatou tilotilo i le alofa, aua ne i vaoia ai, aua ne i tineia le alofa. Haleluia! I le polokalame a le lalolagi lea ua agai mai. Aua ne i tineia ai lou alofa ma lou faamaoni i tatou te vaai ua tele ina vavao ma pipisa solo tagata. Haleluia! Ua oo lava i mea tau le Atua, ua aiā i ai le tagata. Ah, praise God! Ua aiā i ai le tagata. Ua na o le fai atu lava o le Ekalesia, manaia pe a fai se tatou bingo, ia, fai atu ma le faifeau, avatu ma le tala e lelei ai le bingo, alu atu ma le tala lelei e, a la e taua'i misa ai. Maua le malo o le isi tagata, vaavaai mai lona aunty pe, pe, pe vaai mai le tagata o le latou aiga pe, lea ua e malo oe e fai faalea mea a ma. Ae le faapea e malo mai atu e tufatufa. Ah. Na e alu atu foi oe e te bingo ina ia maua se mea. A lea ua e alu a o tala i o le faiga a le la, o le maka ū ia. E aha, ko a maua lea o se mea le mea mativa. Oka! Te le i agasala i lou loto ma au tala e fai i le isi tagata. Tatau ona tupu vesiga pe tupu fevaevaeaiga ia te outou se i loa le tagata faamaoni. Ae a fai atu lava le tala a le tagata faamaulalo oe ia a, e se manaia a. Faamaualalo oe seia oo ina vaai atu ua fua mai faamanuiaga a le Atua. O le finagalo lena o le Atua. O le finagalo lena o le Atua ina ia toe tupu, haleluia, i le Ekalesia i Korinito, ia tupu mea lelei. I le tatou polokalame lea e agai atu i le le tatou polokalame lea o lo o i ai le vaiaso lenei o le Innovation, o afiafi uma lava ta le ono amata le Innovation, ia po o le osofaiga foi agai i le 2026. O lea e le i, e le i oo mai le 26 ae tu le faatuatua ma e vaai atu i mea la e aliali mai ma agai mai i totonu o lou aiga, ia e tatalo ma talepe le ala i ai le tatou polokalame aua le mafai ona faataunuuina atu i fale ma laoa, ia ona o le pe o le paoa. A o lea la e alu lava matou ia, e pe lava le paoa ae lauga lava le upu a le Atua ia. Ua e amata le 6, ia ua fai foi sina faasolosolo ma le pogisa. Ia, a o la e faamanuia lava le Atua. E le vaoia ai le paoa a le Atua o oe e te tu i luga pepese faatasi le Ekalesia. Aleluia. E le vaoia ai lau viiga. Ua atili ai na e vivii. Ua atili ai na e faamanu. Se a se i tau atu i le lalolagi, tau atu i le agaga faasalavei. We stand in a supernatural power, and that power is from heaven, Jesus Christ, the source of supernatural power. Ia le Alii. Sa le faletui, talofa, ia viia le Alii i lenei taeao. Agalelei atu le Atua mo oe, faamanuia atu le Atua i lou agai mai lenei taeao. Ese le manaia. I ai ni ogatia po o a ni mea o tupu ai ai fetautuleiaiga i totonu o le Ekalesia, i totonu o lau galuega, totonu o le tou nuu, totonu o le mea o e nofo ai po o e faigaluega ai, aemaise le galuega a le Atua. Lea ua faapea mai le Tusi Paia, e ao ona tutupu, lona uiga a tutupu e fai mai lava oe le tagata, a la e te te faasaoa le tagata le la. O le a sau silasila ia Iesu Keriso? E aunoa ma se sese. E aunoa ma se mea na tupu ia te ia i le olaga pe o i ai se agasala po o se mea. Ae a? Na ia avea ia ma tagata agasala na fai o ia ma tagata sese ina ia faasao ai oe. Vaai la i ai le onosai tele o Iesu. Vaai la i le lagona o Iesu, se i iloa po o ai le tagata moni, pe moni le mea lea e te sau ai, pe moni le finagalo o Keriso. A vaai. La le o lo o afio mai le itu tamatau o le amiotonu a'ia'i a le Atua. Ua afio i le itu taumatau o le Atua e faavavau. Ae a? A o fea? E ua faasao taua. E tau loa la ona ta fai sao, faasao le isi tagata la e fai mai ta te leaga. Fai faasao le tagata la e fai mai o lou pepelo. Ia, sao oe. Ia. O a mea uma foi. Na o lou talitali io a, a ia tumu oe i le faauuga a le Agaga Paia, tumu oe i le fiafia. Pei o Keriso la le nofo alaala mai le itu taumatau o le Atua e faavavau. Fai mea uma i latou na faifai upu iā Keriso. Tagata leaga e le o foi i le Alii ma le loto faamaualalo e fai ma mea e tuu ai le aao, aao o Keriso. Nofo tupu Keriso. Ia, agalelei mai le Atua i le tatou i lenei aso. Ia, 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 faamanuiaga a le Atua. Ia, i le polokalame a le Atua i lenei aso a o tatou agai faatasi atu i tiute ma faiva. Ia, ia agalelei le Alii mo lou aiga ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Faafetai Tama, faamanuia lau fanau ma lou aiga ona o Iesu. Amene ma amene. O lo o faaletonu atu le tatou fesootaiga. Aleluia, mai le polokalame lea uli e tau atu agai le polokalame. Haleluia i le afiafi ona o lo ua tapena atu polokalame uma mo lenei fonotaga ma lenei invasion o lo o feagai ma le Ekalesia. Ae ou te iloa o lo o maua se taimi i le taeao, ia ta fai taulaga faatasi ai i le Atua ma ta tatalo ai. Faamanuia le Atua ia te oe ma fuafuaga le ulufafo ma le ulufale. Sausau atu le mana o le toto o le tamai mamoe o le i mea uma o e i ai. Ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.